Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Karon pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Nakaabot gid man kita sa pension house ng ini ba? Okay man dia. Daw kusi man tulukon. Modern ang lightings. Bagong aircon. Katino man siyang bidding sang duha ka single bed para sa aton niya duha. May TV, may telepono. Okay na ini sa akon para sa isa ka semana nga tiner sa siyudad niya ini. Kilala mo man si Agnes ah. Maayo gid mangilatis. Gani man. Puti, mamutang na da mga gamit ha. Basi kung ato na to mga ladies sa labi naghulat sa aton. Daw hindi mo pakilala ang nobya mo. Inuras ka mag-retouch sa tubang sang spiyong nobya mo, no? Kung sabagay. Ay, maligid-ligid lang ko anay sa gamay ko nga kama. Mahulat tantas ang chat nila kung ato na sila sa labi. Para nga hindi tayawan hulat dito ah. Ah, tol. Ako lang sa kama malapit sa bintana, ha? No probs, tol. Kanay sang room, for 2 nga ginbook mo, Agnes. Masaligan kagid sa amo sini nga butang. Siyempre, no? Magasto naman lang gid kita, sa worth it na. Sa din tao na mamasyal diri. Sa mga malls? Sa malls gihapon? Pero may man ta nagapamall sa aton. Diri, amo man nagihapon ang kantuan ta. May baklon ko tani. Nalipatan kong sunblock lotion ko. Kagang kalo ko. Nalimtan ko man. Sige na lang gani Mapamall na lang ta anay Ay, dali na sa labi Kaina pa nag-chat si Alex kung sa diin na ta. Ikaw man ang ginahulat ko, no? Kadugay abis imo mag-retouch ang imo nga makeup. Oops! Sorry! Guys! Salamat gid sa pag-upod niyo sa akon sa mall, ha? Kabalo ko nga wala niya sa plano. Pero nakita niyo naman kung paano preparahan ang ila maabot nga festival. Bonggang ginadisplay nga mga manikin.
Nagasuksok sang costumes para sa festival. Gani man. Wala natin makita ang mga ini kung wala ta nagsulod sa mall. Yan man. Gusto ka mo. First time para sa mga turista pariyuta. Guys, nagareklamo ng tiyan ko Din tato gani makaon siling ninyo? Oo man. Sunod lang kamo sa akon Walking distance lang kuno halin diri sa downtown. Ate, sige. Patin ako sa mga review sa mga customers sa restaurant kayo niya. Na-meet man ang ilang pagkaon Gusto ka, babe. Super busogig kuya gani mo. Okay lang magniwang ang bulsa ta. Importante, busog taya. Alin gali diri? Di naman ta makadtong apat. Mabisita tabi sa simbahan. Okay ko da. Para ba may blessing man tao, samtang nagapangayaw to sa syudad kayo ni. Okay, go Kamusta ang pamatsag mo, babe? Ginlapyo gid ko sang lagaw-lagaw. Pero okay lang Nasadyahan gid ko. Ikaw ya? Siyempre Happy kay ti upunta ka mo. Kay sila man ni Alex ay di lalayo. First time na nag-foursome trip kita. Gani man. Dugay tanan nga plano. Amo pa lang nahimo. Strict abi ang parents ko Pero subong nga professional na kita. Pag lisensya ko, nagsugot man lang dayon sila. May trabaho na kita mo. Kan may sweldo naman kita. Siyempre, malipay man na sila para sa aton Kung sa bagay, isa man ka rason kung nga ang ginaistriktuhan kita sa parents naton. Sa nag-eskwela pa kita. Hindi sila gusto nga magubang aton nga pagtuon tungod sa disgrasya. Babe, dugi na tuyo na ko Oo, no? Tuyo ka na gidya. Sige na. Sulod na sa kwarto ninyo ni Lalay. Kay boss, lain naman ang katuan ta. Lalay, pwede. Hindi ta na lang pagpatyo ng suga sa banyo. Hindi ko bala katulog kung ligom dulom. Ako man gani mo. Wala kaso Pasigahon ta lang ang suga nga sa banyo. Kag ihap close ta lang ang kartahan sini. Para nga hindi man tama kasanag sa aton. Salamat. Friend, mauna na lang ko tulog sa imo Good night. Good night. May skincare pa kong routine Matulog naman ko dayon Tuman kadulong sa palibot. Hindi. Malumos ako sa kadulong. Naginbilin man namon nga nagasigang suga sa banyo. Napatay na ako. Ako nalimtanan ni Lalay. Kagigpatay niya ini. Ang cellphone ko. Pasigangon ko yung suga sa cellphone ko. Nagdahuot ang dugan ko. Ang cellphone ko. Sigawan ko na. Nagasiga ng suga sini. Pasigawan kong suga sa banyo Nagabad na agid ang amon suga sa kwarto ba? Tingala ko man nga, nagmuklat ang akon mga mata. Daw suga man lang sa banyo ang amon ginbilin nga nagasiga ka ina.
Istorbo sa tulog ko Istorbo ang kasanag. Basi kung inpasiga ni Agnes ang mga suga, kinagpabanyo siya. Kag nalimtan niya ang pagpatay sa mga ini. Ay, pamatsyon ko na lang ganing mga suga kag magbalik sa pagtulog. Tol, nano kang gabi? Nga tulaw? Do okay man ako kagabi. Diretso man lang tulog ko. Nabatian ko nga kapila kagin magbangon-bangon. Kag magpabanyo. Nagapiyong lang ang mga mata ko, pero nabatian ko nga kapila kagid ya magplas ang basin. Ha? Ako? Oo. Duha man ang tadis kwarto mo. Tol? Hey, basi ko nagadalam guhanon ka lang. Kanami bla sa tulog ko kagabi. Nakaliso ko, aga na gani. Tuod ka, Tol? Ay, Tol. Hindi ayan. Haunted ang pension house kay ini. Ano? Dayon masiga ka mga mata mo. Daw amo gina nga joke mong wala ko man namiimig mo. Hindi na magambal liwat ha. Kabalo ka nagig nga may trauma pa ko sa hunted ngay na. Friend, good morning. Good morning, friend. Okay ka lang kagabi? Nakabugtaw ko bala nga nagabanaagid yung mga suga naton diri sa kwarto. Nalimtan mo siguro nga magpatay ay. Ha? Suga sa banyo man ang ginpasiga ko, friend. Kaya malumos ko gani kagabi. Nakabugtaw ako nga dulom-dulom din sa kwarto. Gali kay patay ang suga sa banyo. Ha? Paano kay ginbilin ko man gid nga nagasiga ang suga sa banyo? Antes ako magigda, friend. Pabayin na lang ta maligo na ta. Kay adlaw na. May kadtuan naman ta nga daan. Guys, mayo man niya sa museum ngayon no? Sugot sila yung nga magpa-picture-picture kita dira sa sulod. Kay wala man abis ang kapareho mga artifacts diri mo. Hindi man guro at tres makopya o kumasunod. Gusto ka, Agnes? Ano, bakain man lang ang mga artifacts diri? Ba? Lalay? Okay ka lang? Hinali lang nga nagsakit ang tiyan ko. Hangin siguro? Gusto mo nga magpa-CR? Danta ka. Ay, Alex, kamo na lang anay maglago-lagaw. Wala pa kidagtawang sakit sa tiyan ko. Bisan nga nakainom na ako sang bulong. Mabalik na lang ko siguro sa ginadayunan tangang pension house Ha? Di ikaw lang to karong isa? Ati, i-cancel ta na lang anay ang lagaw ta Aba, hindi Agnes. Ako lang ang may ginabatsyag. Hindi ko gusto nga magubang schedule ta Pati si Ronnie na lang anay kag si Agnes ang malagaw-lagaw. Updan ta lang ka anay sa pension house. Oo, Tola. Hindi man manaming nga siya lang tong isa mabalik. May ginabatcheck mga daan siya. Enjoy lang ka muna ni Agnes Ate, sige Pero kung daw hindi kaya, pabalugid ka mo ha. Mapa-ospital kita. Lay, ibilin ta ka di anay sa makadali ha. Mabaka lang ko sa pagkaon. Wala pa tayong daan kapanyaga nga duwa. Sige Alex Mahigda lang ko di sa kwarto. Ihulid lang anay yung cellphone mo ha.
para masabat mo dayon kung may manawag sa imo. Okay ah. Sige. Lakat na. Nga hindi ini mabuksan ang doorknob nila ni Lalay man. Amo man lang ning yabi nga ginahatag niya sa akon. Kapila ko na isulod ang yabi sa doorknob. Hindi man ni maliso. Ay. Makadto na lang ako sa resepsyon. Sigurado nga may duplicate sila. Sir, ara na. Nabuksan ko man ang pertahan. Ang yabi naman ang gingamit ko. Paano man? Amo man na kayo nang gingamit ko. Pero wala ko gid maliso ang doorknob. Sir, pasikon sala lang ang pagpasulod sang yabi? Basi siguro. Sige miss. Salamat gid sa bulig mo ha. Nagahulat na sa sulod ang upod ko. Ate, kamusta ng pamatyag mo? Sorry gali ha. Nadugayan ako sa pagbalik. Kadamo abi sa mga tao nga nagapila sa kalanan. Medyo nagaganaga na, Alex Daw hilab na lang nabatsyagan ko. Guro, wala pa ta nakakaon mo. Ate sige, makaon tanay. Kung madulang sakit sang tiyan ko, maapas ta sila ni Agnes, ha? Ate sige, kuna mo nang gusto mo. Lalay, sure ka nga okay ka na? Oo. Basi kung ginpanuhot lang ako sang hangin. Ay, gali. Beer o soft drink? Gatas, pwede? Then si Rooney. Ay, may nangilala man to siya nga grupo sa mga kalalakihan. Bagin pakita sa iya sagwa. Ay, si Alex siya? Diin? Ay, nangita dayon sang CR pag-abot namon diri sa pub. Nagkutoy kuno sang hinaling tiyan niya. Ay, nano man. Nagbulos-bulos lang kamo sakit yan, how? Ambot man gani, Kung may juice, pineapple juice na lang ang akon, Ate, sige, Ma-order kita sa nagapakadto nga waiter nga inaaho. Dali lang nga kay paypayong to siya. Hala? Kinikawan niya kita? Amo matuod. Naglikaw siya sa makita niya kita. Gaaman? Ay, kanain mo sa ginapakita niya nga batasan sa aton man. Mareklamo ko bala? Kamusta ang tiyan mo, Alex? Nadugayan ka gid sa CR, how? Ginubos ko kita ng pagwa. Mayo na pamatyag ko subong. Ay, di niya si Ronnie kag si Agnes? May ginkaduan sa gwa si Rooney. Wala taman siya natulupangdan kaina, hindi bala? Si Agnes naman, nagreklamo sa manager sang pub nga ini. Kaya ginlikawan kami sang waiter. Kag na-offend siya. Doon nagalapta kita subong apat, Ikaduha ta pala ni nga gabi, di. Nagatubang na kita sang kunano nga problema, Ambot man gani, Ano imo? Beer? Pineapple juice lang ko, anay, Wala lang, anay, alkohol. Ate, okay, Ba? Si Ronnie na, Nagapabalik na siya diri sa sulod. Tol, ako lang ka mo? Wala lang ito, tol, Di ka magalin? May nakilala ko din nga kanami magbutang sa speaker sa auto mo para magtunog bagid ang music nga ginapatukan niya. Si Agnes gali. May ginreklamo nga waiter sa manager, Kay ginpaypay niya. Pero, naglikaw sa amon. Amo bala? Dili lang kang blanay bla, ikatuan ko siya. Sige. Ari lang kami di gawlat sa inyo nga duha. Para nga magtipon man taliwat nga apat.
Magabiyan sa dagarinyo sa pagkamati ang matahumong sukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo! French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan siya pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agod nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man.
Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord. Kag hindi para mag-date o kun magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato, kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes, kag stroke. Kung maghambal kita batad diri sa Pilipinas, pwede ini nga pangalan sang lugar o kunang klase sang seashells nga aton ginausar sa hampang nga bugoy sang gagmay pakita kag ginakaon ang unod sini. Nakaibalo bala kamo nga sa probinsya sang Iloilo, isa sa mga kabanwahanan diri ang ngalan Batad. Ang munisipalidad sang Batad bangod sa rason nga isa sa 24 ka mga kabaranggayan diri ang Barangay Embarcadero nga yara nahamtang sa kilid baybay ang manggaranon sang seashells nga batad. Ang batad shell o kunang common name sini nga common bottom-top seashell ang may scientific name nga Umbonium bestiarium. It is a small, canonical-shaped shell found in Philippine waters. Kalabanan ang batad may kadakuon sang 0.5 to 1 cm kag ang masami ang batad seashells ginagamit sa paghimo sa mga dekorasyon sa kilid sang espiho, arts and crafting, beadworks kag rustic seashells decors. Samtang, sino dira ang palakaon sang unod sang batad? Well, since edible ang karne sang batad, ginakabig ini nga Philippines delicacy. There are particular areas in the country that batad seashells are harvested for consumption as traditional food. Ginapadamo nila ini, isa-isa nga ikuhaon ang unod kag lutuon sa nagkalain-lain nga putahe. Kag ang byproduct nga mga shells ini ang ginabaligya man. Nakahibalo bala kamo nga ang karne sang batad ang puno sa mga bitamina kaangay sang calcium kag iban pa nga mga minerals, magnesium, potassium kag sodium. Isa sa mga ginakabig most beautiful native flowers diri sa Pilipinas amo mismo ang aton national flower nga sampagita o kung ginatawag sampagita jasmine o kung Philippine jasmine o kung Arabian jasmine. Ang sampagita ginhimo ini bilang pungsudnod nga bulak sang Pilipinas upod sa waling-waling orchid humalin pa sang tuig 1934 tubtob na karon. Ini pinaagi sa Proclamation number 652 nga gin-issue ni Governor General Frank Murphy sa tung February 1, 1934 kalakip na diri ang nara bilang national tree sang aton pungsod. Ang bulak nga sampagita nga may binomial names Jasminum sambak ang native gali sa pungsod Bhutan kag India tubtob nga gin-cultivate ini diri sa Southeast Asia. Ang sampagita nagaduag ini puti kag daw kaangay sa star o kon bituon ng korte kon lantawon kag ang tagsa ka bulak kalabanan may 5 tubtob 6 kabilog nga oval-shaped petals. Hindi kaangay sa iban nga mga bulak nga may season lamang ang ilang pagpamukadkad, ang sampagita flowers naga-bloom bilog nga tuig. Nakaibalo ba kamo nga ang sampagita isa ka night blooming flower? Kung gabi lamang ini naga-bloom o kung nagapamukadkad kag nagasira naman ang mga petals kun adlaw. Ang pinaka-special features sang sampagita amo ang unique sweet scent sini o kung tuman kahumot nga klase sang bulak sa bugos nga summer season. Nakaibalo ba kamo kung nga sampagita ang ngalan sang sini nga bulak? Well, suno sa
urban legend ang ngalan Sampaguita nagikan sa Filipino words nga sumpa kita, meaning I promise you. Nakaibalo man bala kamo nga may medicinal benefits nga makuha sa bulak kag dahon sang Sampaguita? Ginakabig ini nga antidepressant para sa mga Pilipino. Ang ato national flower nga Sampaguita nagasimbolo ini sang purity, humility and strength. Yari ang mga tips sa pagkinot sang tubig. Kung aton himuon ang aton papel sa pagkinot sang precious water supplies, kita ang makahimo sang big difference para sa environment. Ang average nga tawo ang nagagamit sang 140 litro sang tubig kada adlaw. Apang mayara sang dako nga water deficit pag-abot sang 2080s. Gani kinahanglan naton subong parang magkinot na sang tubig. Ang water conservation nga kahulugan nga ginagamit ang tubig wisely agod nga malikawan ang unnecessary wastage. Ang pag-conserve sang water, makasave man sang kwarta, bangod mas gamay ang imo water bill kung gamay ang tubig nga imo ginagamit. Save water in the kitchen. Mag-init sang tubig sa takori nga hustuhan lang ang imo kinahanglanon. Takluban ang kalaha kung nagapabukal sang sabaw agod nga mapagamay ang amount sang water nga ma-evaporate sa tion nga nagainit. Hindi manglaba sang tagamay kundi punon ang washing machine sang lago kung manglaba kag ibutang ini sa eco setting kung posible. Maggamit man sang gamay nga labador kung nagahugas ang pinggan kag hindi pagpabayan nga nagatinubod ang gripo. Ang alibhon, baw. Ang dahon sa alibhon, tuman kamapuslanon. Kung grabe ang hilanat, alibhon ang katapat. Sa tion nga ginatrangkaso, dahon sa kalibhon ihampol sa ulo. Sa nagabalingaso nga agtang, dugay-dugay hilanat mauntat. Kagagod mawasan, ang dahon sa kalibhon, lagaon kag pugaon. Kagamo ang idakdak sa ulo. Paradyo Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay
in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sa kasaysayan ni Nanay Almira, nga iya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Isiling, nga akon ka. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will. Kurasyon. Lakadlaw na dire si Almira sa balay. Ano wala na si ginaidlaw sa iya mga anak? Ina man ganing ginapamangkot ko sa kaugalingon ko. Kay naluoy ako magpanumdum sa iya mga anak. Nga wala gisang iloy nga nagaatipan. Abi istoryahan na sa pangpasabi kun nga nag-amos ng kabuhi nila nga mag-asawa. Ay, oo, kung gisa nagkatabo gid man nga wala naghampanay ang mag-asawa. Abang masulbar man nagyapon ang tanan kung ginaistoryahan lang. Ay pabayi lang. Kay kung makachimpo ako karon, makighambal ako kay Almira. Oo, Inday. Hindi man sa ginatabog ko ikaw. Apang naluoy ako magpanumdum sa imo mga anak. Ayhan, nagapalang harok na tong ila mga mata sang hibi sa pagpangita sa imo. Ay, Nanay Corazon. Nga aabi nga hindi ka na lang magpauli. Kung nag-away ka mo sang bana mo, basi kung pwede nyo na mahambalan. Kay sigurado nga nagtahaw naman sa mga tinion nyo ining iya kaakig. Ay, maminsan lang nga niya ako, Nanay Corazon. Di sa subong. Daw hindi ko pa kaya nga atubangon ang bana ko. Daw hindi pa, kid. Wala nang makahibalong mga ginikanan ni Rose. Kung anong kahidlaw ko sa akon mga anak. Daw halos gani nga, hindi na ako makakaon kag makatulog. Singsagad ko lang paminsar sa ila. Gusto ko na kit nga magpauli. Apang ginadaog ako sang akon kahadlok. Nga basi pag-abot ko dito, may mga pulis na nagahulat sa akon. Agod nga dakpon ako. Ay, hindi ako gusto nga mabilang ko. Kay mas nagid nga mapalayo sa akon ang akon mga anak. Amiga, sorry gid ha.
Ay, ito hindi gid ako makachimpo sa pagpakibalita dito sa inyo, Kaya nakita mo naman, ha? Bago lang nagalin ang nagdulong sa mga talayon ko. Ay, rush pa man ini. Okay lang. Kung gusto mo, buligan ko ikaw. Ha? Ay, gusto ko gid, amigo. Gusto ko nga malingaw. Gani buligan ko ikaw sa mga talahion mo. Ako lang ang manugbalos. Di okay, ikaw ang bahala. Diyos ko. Kabay nga malayo lang sa kapamakarang pamilya ko. Hindi ko man mapilit si Rustico nga palakpan. Kay madamo man siya sang obligasyon. Kakapoy sa lawas ko. Namagawa ko sa pagbulig kay Ross. Kakapoy man gali magbalos, Ay. Katuyo ko na kit, Matulog na ako, Hindi! Hindi! Damgo! Nagdamgo naman ako. Kintamgo ko naman ang natabo. Hoy, amigo! Amigo, ano ba? Ano ka? Ano natabo? Nagsinggit ka, day! Hoy, ano natabo, Almira? Nga nagsinggit ka? Sorry lang. Nagdamgo lang ako, Chay. Rose. Madali lang kay makuha ko sa tubig. Ay, Almira. Sa sulod sa pila ka adlaw nga pagtinir mo diri sa balay, napiaran ko nga do sa hindi ka mapahamtang. Kag daw masami ka lang ginakibang. Ari na, amiga. Aring tubig, imna na. Salamat. Abi ang baso? Ay, ambot mabiling ko ka mo, ha? Ibalik ko na ang baso sa kusina. Almira, nakahibalo ako nga may lain gid nga rason kun nga nga nakalambot ka diri sa amon. Joy. Ay, paano ka namon mabuligan sa problema mo nga ina? Kung hindi mo kami pagsugiran. Ano bala ina? Abi maghambal ka kay mamati ako. O Diyos ko, amo gali sina ang natabo? Oo, Joy. Kag nahadlok ako nga magpauli. Kay basi kung dakpon ako kag prisuhon.
Hindi man siguro Hindi ka man siguro mabatas ang bana mo nga ipabilanggo. Kung ako sa imo, magpauli ka. Kag atubangon mo ini. Kag kung magsagad ka lang sang panago diri, basi kung magdugang pagin ang problema mo. Basi kung magmalasakit ang mga anak mo sang pangita sa imo. Choy. Sige, Choy. Sundon kong ginahambal mo. Mapauli na ako sa amon. Kagpasensya kido nga nakatublag ako diri sa inyo. Boss, mapauli na ako. Sige na. Magbalik ka na sa pagtulog. Nahodlok na galing ako nga magtulog. Kaya basit bala kung damguhon ko naman ang natabo. Opda ko na ikaw diri, amiga. Ay, Rose. Bay, Rustico? Ay, puta si nanay, bala mo. Hindi ba pag-ipusdak ang ngalan ko? Buang mo eh. Ay, si nanay, hindi ka magkabalaka, nay. Wala sa milagro nga matabo sa ni Almira, no? Pariyo bala kami, Pariyo lang type namon, macho. Good morning. Good morning, amiga. Dali na. Mamahaw na kita. Samtang mainit pa ang sinugba nga isda. Si Chay Corazon. Ay, ito na siya sa merkado. Gindulungan niya mga isda nga kuha ni tatay sa Ilasuki. Amo gali. Temprano pag rin nga nagdungka si tatay mo. Oo, kagatuay ho. Matapos niya makapaligo sa bubuan, nagpiyong-piyong kay tuyo sa kuno mo. Tagbalay. Ay, may tawo. May waga. Oh, Diyos ko. Si Jonas. Iya tingugin ha. Ay, siya. May tawo? Ay, dali lang ha. Uy, si Rose. Ato na siya. Oh, Diyos ko. Wala ko siya mahawiran. Kag paano nakatultol diri si Jonas? Sinong nagtudlo siya nga area ko diri? Si Harry pala. Almira, magpuli ka na. Jonas. Patawaran na lang si Manang. Ibisa na mo sa sina. Apang mabuot siya. Anong natabo sa iya? Luwas na siya sa katalagman. Oh, Diyos ko. Salamat. May mo na gani siyang ipagwa sa ospital. Apang gusto niya nga magpabiling dito sa isa kasimana. Kikaluya pa kuno sa iya. Kag isa pa, wala ka sang dapat nga tubango nga kaso. Wala ka sang sala. Hindi man maglagas si Manang sa imo. Jonas, ang matuod, wala ko paghungdang na tabo. Hindi ko gusto ato. Apang nagpalang dulom nga akong paminsaron, sang makita ko sila. Hindi tala nato pagampalan ina, ha? Ara na ina. Dali na. Magpauli ka na. Dan ko ikaw. Jonas, salamat. Grabe gidang kadlo ko, John. Kung nga ang nakalambot ako diri sa pagpanago. Hindi ka na mag-ibi. Tapos ng problema. Dali na. Mapauli na kita.
Anay ka, Hmm? paano mo gayud nahibaluan nga ari ako diri? Ginsugiran ako ni Hari. Ano? Ang matuod, madamo na siya sang lugar nga nakaduan. Nagpasimpalad siya, nga basikon ato ka dito, apang wala ka. Ulihin na niya na pinsaran, nga basikon diri ka nagkadto. Gani ako na lang ginpakadto niya diri. Madali lang. Kay mapaalam ako kay Rose. Go, amigo. Ako na bala magpaybalo kay nanay kag tatay. Magupod ka na sa iya. Para makaabot ka mo sa Manila sa temprano pa. Madamo gid na salamat, amiga. Ha? Hindi ko gid malimtan ang pagbulig ninyo sa akon. Ay, bro, ha? Do sa iban ka balam mo. Pero basta, kung may maabot nga problema sa pila ka adlaw like this o anong pandira, bukas kinamang puloyan para sa imo. Salamat, kid. Madamo gid na salamat. Kaya na pa kami nagkasakay ni Almira sa as. Apang wala siya huluhambal pa. Kaya ginarespeto ko siya. Kaya balo ako kung anong ginabatyag niya. Nagagamo pang kaisipan niya sa bong. Kabisan gid siguro ko na siya, hindi maglaga si Manang sa iya. Hindi gimadula sa pinsan niyang duwa-duwa. Babayaan ko na siya. Ulaton ko na lang nga siya mismo ang masugilanan sa ako. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Yes, yes, goodbye. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Nanay Almira nga iyagin pasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Isiling nga akon ka. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday, Sa pagkatapos ng araw, said Linimet, ang pagod ay mapapawi, said Linimet. Ang bawat haplos, bigay ginhawa, kaibigan mo, ito'y para sa iyo, said Linimet. Produktong hatid sa inyo ng SED Marketing Incorporated.
Ang alibon o kon Blomia balsamifera sa iya scientific name, sambong sa Tagalog, gabon sa Bisaya, isa ka flowering plant nga ginaprubahan bilang traditional herbal medicine nga masaligan. Suno sa DOH, ang alibhon, lagundi, bayabas, yerbabuena, ahos, amargoso, nalakip ini sa napulo bilang herbal medicines nga aprobado. Alibhon ginahimo manti, maayo nga antibacterial kag antifungal ini. Bulong sa hypertension, nagaserbe bilang diuretic kag antipyretic. Makabulig man patunaw sang bato sa kidney. Ay abaw, grabe! Kung ikaw ginarayuma, imni sang alibhon ti. Kung gina-UTI, ginaubo, diarrhea kag tiyan nga nagaalboroto, yara ang dahon sang alibhon. Mapuslanon, gani magtanom kita sang alibhon sa aton og saran kag palibot, agos sa tion sang emerhensya within reach o kon may malabot. Sa kamahal karon sang tanan, a simple and free alibhon leaves will go a long way. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Bas Paradyo Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino. Direksyon at produksyon supervision, Leti Astudillo Aquino.
Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa inyong lahat. Narito kami ulit na bumabati at nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa mga dramang ginagawa namin dito sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions na inyong napapakinggan sa iba't ibang istasyon ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. At ngayon ating pakinggan ang karugtong ng sulat ni Mando, yung recuerdo ni Mando na kanyang idinulog dito sa ating dulang Recuerdos de la Vida. At ito ang karugtong ng kanyang recuerdo. Dreams falling apart, gone. Ayan. Talagang parang pulbura, Pards. Mauna ka na. Gamitin mo itong foil. Tingnan mo at baka masuka ka. Kakamayin ko na lang, pare. Oh, ang sarap, pare Baldo. Ilang gramo bang nakuha mo? Magdadala ako kapag nagbiyahe kami nila Pinyo sa Baguio. 3 araw kami doon. Alam mo, pare, talagang mayaman siya dahil may bahay siya doon. Iba yata ang plano mo, Pards. Baka idadamay mo siya. Ikaw yatang natutokso sa kanya. Wow, pare. Umepekto na. Ang ganda ng nararamdaman ko, pare. Sige lang, Mando. Kung kulang yan, magsusunog pa tayo. Pero pinaalalahanan kita, Pards. Huwag kang magdadala sa Baguio. Baka mahuli ka, ha? Ba naman? Si Nagrimas pa itong tumatawag sa akin. Hayaan ko na lang ang tawag niya. Alam mo, pare, sarap ng pakiramdam ko. Para akong umaapaw. Heaven, pare. Dagdagan mo pa. Ubusin mo yan, pare. Magsusunog ulit tayo pag maubos mo. Yan. Masarap, pare. Alam mo, ang ganda ng pangangatawan nila Binya. Parang may gusto ka sa kanya. Teka lang, pare. Ayos yung tawa mo. Walang problema. Pumunta tayo dito sa kubo para walang makakita sa ginagawa natin. Ang ganda nga. Ano ba naman itong si Nagrimas? Tawag ng tawag. Ginagalit niya na naman ako. Pag hindi ako makapagtimpi, ihahagis ko itong cellphone na to. Ay, ilang beses ko nang tinatawagan ng tatay mo, Crystal. Pero hindi niya ako sinasagot. Naku, saan kaya siya nagpunta? Wala daw siya sa bahay ni Nabaldo. Baka pumunta siya sa Santiago para uminom, inay. Hindi niya kayo nasagot dahil posibleng sobrang lasing na niya. Kahit ang kapatid mo, wala pa. Isa rin si Kuya Tonton. Talagang napabarkada na. Kakausapin ko si Lilet at baka hindi pumapasok si Kuya sa kanyang klase.
Panay kasi barumbado ang mga kamag-anak niyang kaibigan ni Kuya. Pumasok ka na sa kwarto mo. Baka hindi mo pa natapos ang assignment mo. Pupuntahan ko si inay at tatanungin ko kung nakita niya ang tatay mo. Pero gabi na, madilim ang daan. May plaslet ako. Hindi ako makakatulog kung walang tatay mo. Ano ba naman kasi si Itay? Samahan sana kita kina Lola, pero may gagawin pa akong assignment. Umaga na pala. Andito pala si Mando sa tabi ko. Hindi ko napansin ang pagdating niya. Huwag ka munang bumangon. Niyakap ako ni Mando. Nagsasalita siya. Pero nakapikit ang kanyang mga mata. Ang bango-bango mo, mahal. Umaga na, Mando. Kailangan kong bumangon at magluluto ako ng kakainin natin. Hindi ba may biyahe ka papuntang Baguio ngayon? Ayan mo yung Baguio. 2 na lang tayong magbiyahe. Mas malayo ang pupuntahan natin. Umikit ang pagyakap sa akin ni Mando. Pero nakapikit siya. At anong mga sinasabi niya? Kailangan bumangon ako. Umihilig na si Mando. Kung gano'n, nananaginip siya. Walangi ang lagrimas yan. Di na ako tinitigilang tawagan ng loko-loko. Teka lang. Dito pala ako. Oo. Nakahiga ako sa kwarto namin. Sino itong tumatawag sa akin? Ay, naku po. Sila Benya. Oo pala. Magbibiyahe kami papuntang Baguio. Hello? Magandang umaga, Lavinia. Ano? Grabe ka naman pare. Bakit hindi ka tumitigil sa pagtawa mo? Paano hindi ako matatawa, Pars? Akala mo siguro si Lavinia ang niyayakap mo kaninang umaga. Ang lakas ng tawa mo, Pars. Hindi mo rin maalala kung paano ka nakauwi sa bahay ninyo. Alam mo pare, parang lumilipad ang katawan ko kagabi. Ay, nako. Akala ko, natulog tayo sa kubo. Pars, kung wala ka doon nang nagising ako, nagalit ang asawa ko. Dahil, bakit umaga ako umuwi? Nirason kong may pinuntahan akong okasyon sa Santiago. Kung ganon, hindi niya alam na nagdodroga ka? Ba't ko namang sasabihin ng ganon? Bad trip pare. Hindi natuloy yung biyahe namin ni Lavinia sa Baguio. May aasikasuhin daw siya sa Manila. Kaya pala, Nana Pinang. Magandang umaga sa inyo. Kagagaling ni Mando dito. Hindi ba kayo nagkita sa daan? Ay, kaninang umaga pa sana ako pupunta dito. Pumunta kasi kagabi sa bahay, si Lagrimas. Naumagahan daw si Mandong umuwi sa kanilang bahay, Nana Pinang. Umaga rin ako nakarating dito sa bahay dahil may pinuntahan akong okasyon sa Santiago.
Sa sentro, ang ibig kong sabihin. Kung ganun, hindi kayo magkasama ni Mando. Plano namin kay Lagrimas na pumunta dito sa bahay ninyo kagabi, pero natatakot kami dahil maraming walang naaso diyan. Hindi kami nagkita. Hinahanap niya daw ako kagabi. Kaya maaga siyang pumunta dito. Hindi raw matutuloy ang pag-argila ni Lavinia sa jeep na minamaneho niya. Ganun. O sige. Hindi na ako magtatagal. Ang alam ko kasi, di pa umuwi si Mando, kaya nagdiretso na ako dito. Walang anuman, hanapin lang. Naiintindihan ko po kayo. Para kayong nagulat na nakakita sa akin, inay. Ang akala nyo siguro, multo ang nakita nyong nakaupo dito sa mahabang upuan. Nanggaling ako sa bahay ni Nabaldo. Hindi raw siya ang kasama mo kagabi. Talagang hindi siya. Inanyehan ako ng ibang driver sa kabilang barangay. Nag-birthday daw yung anak niya. Pumunta kasi si Lagrimas dito kagabi. Nag-aalala siya kung bakit hindi ka pa nakauwi. Ganon din si Tunton. Hindi ko na nakausap ang luka-luka dahil masakit ang ulo ko. Dito muna ako magpapahinga sa inyo. Hindi rin kami nag-usap ng maigi ni Lagrimas. Baka mag-away lang kami. Kasalanan mo din. Binata't dalaga ng mga anak ninyo. Hindi mo pa kasi itigil ang bisyo mo. Ano pang hahanapin niya sa akin? Nagtatrabaho naman ako. Alam niyo, inay, ang alak ay gamot yan sa pagod. Ay, yan ang isasagot mo sa akin. Ano ba naman kayo? Tumahimik na kayo at matutulog ako. Kasi hindi natuloy yung biyahe ko. At, napakasakit ng ulo ko. Di bali? At ngayon lang ako magpapahinga. Si Kuya Tunton ang lumalapit. Nakita ko kanina ang pag-uusap nila kay Lilet. Pero parang nag-aaway sila. Baka hingan niya ako ng pera. Akala mo ang bait-bait mo, Kristal. Ikaw lagang pinapaboran ni na inay at itay. May nakita akong kausap mong lalaki kanina. Hindi mo ba nakilala? Si Tito Dominic yun. Asawa ni Tita Milya. Ano? Mali ang akala mo. Hindi mo siya nakilala kaagad, Kuya Tunton. Madalang kasi siyang umuwi sa bahay ni na Tita Milya dahil nagtatrabaho siya sa Maynila. Baka may ibang asawa yun ha. Mag-ingat ka. Baka gusto ka nun. Anong pinagsasabi mo, Kuya? Maputi lang si Tita Milya. Pero tingnan mo ang mukha niya. Si Tito Dominic, para siyang binata kung umasta. Wala naman kasi silang anak. Iyan ba ang sasabihin mo sa akin? Malapit na ang oras ng susunod kong klase, Kuya. Teka lang. Bigyan mo ako ng 100. May nautang kasi ako kay Bobby. Pinsan ni Lilet. Eksaktong binigay ito ni nanay sa akin. Hindi kasi nagbiyahe si Itay. Sige na. Ano yung mga damit na nilalagay mo sa bag? Matutuloy ba ang pag-arkila nila sa jeep na minamaneho mo? May ibang aarkila sa akin. Natutulog ako kay Nenay nung tumawag sa akin si paring Leonardo. Siya ang aarkila sa akin papuntang Santa Fe. Sa Santa Fe pala ang pupuntahan ninyo? Oo, doon. Baka pawisan ako. Wala akong pagpalitan. Ano ka ba, Lagrimas? Ano ko nga sa'yo, pinagdududahan mo ba ako, ha? Hindi naman sa ganun. Pero nagtataka ako. Bakit kailangan mong magdala ng damit? Sige, mag-ingat ka sa pagmamaneho mo. Alam ko ang ginagawa ko.
At ayaw ko pang mamatay. Ha! Ang sarap kaya ng uminom ng alak. At higit sa lahat, may iba pang mas masarap. Sige, alis na ako. Sinabi ko na eh. Sasakyan mo ang napadaan kanina. Lit kang magpapasada. May nag-arkila sa amin, pare. Pupunta kaming Santa Fe. Uwi din kami agad. Eksakto pagbalik namin. Alam mo na, ha? Alam mo na, Bart. Ay, parang alam ko ang sinasabi mo, Parts. May natitira pa. Maraming binigay sa akin ang kamag-anak ko. Baka matatagalan siyang babalik dito sa atin. Pwede, magpadagdag ka kung meron pa, pare. Para kung sakali, alam mo na, ha? Itago mong mabuti, Parts. Mahirap kung makita ng mga kasama mo sa bahay niyo. At huwag mong sobrahan. Baka masama ang epekto sa'yo. Natutulog si Mando sa mahabang upuan nung marinig kong may kausap siya sa kanyang cellphone. Hindi ko alam na may pupuntahan sila. Ang nasabi niya lang sa akin ay uuwi siya at dali-dali siyang umalis. Hindi ko alam kung hanggang bukas sila sa Santa Fe dahil nagdala siya ng damit, inay. Ano? Kailangan ba niyang magpalit ng damit? Iyan ang sinabi niya. Tinanong ko kung bakit kailangan niyang magdala ng damit. Nagalit ka agad. Pagpasensyaan mo na lang. Pinagsabihan ko ulit siya kanina na itigil na niya ang kanyang bisyo. Dapat, imbis pambili ng alak, ibigay na lang sa inyo. Bakit nagtatakbuhan kayo magkapatid? Anong nangyari sa inyo? Lola, patigilin niyo si Kuya Tonton. Anong nangyayari sa inyo? Sobrang higpit naman ang paghawak mo sa likuran ko, Apo. Tumigil na kayo, Tonton. Anong problema ninyong magkapatid? Kung hindi ako tumakbo, baka sinabunutan ako ni Kuya. Kung ano-ano kasi pinagsasabi mo kay Lilit. Tingnan mo, nag-away kami. Kaya ikaw ang sisisihin ko. Anong masama sa sinabi ko kay Lilit? Sinabi ko lang naman na pagsabihan ka niya para hindi ka mabarkada sa mga pinsan niyang barumbado. Pumasok ka na sa kwarto mo, Crystal. Ako na ang bahala sa kapatid mo. Palaging si Crystal ang pinapaboran niyo. Alis na lang ako. Ay, teka lang, Tonton, huwag kang aalis. Kinakausap ka ng nanay mo. Ay, may pupuntahan palang okasyon ang mga nag-arkila sa akin. At baka umaga na kami makauwi dahil pupunta pa sila sa Santiago. Ay, hindi naman ako pwedeng magpakalasing dahil ako ang magmamaneho. Ay, sayang. Hindi na matutuloy ang plano namin ni Paring Baldo. Ano ba yan? Ay. Naku naman, matutulog na sana ako. Pero tumatawag sila Grimas. Sagutin ko na lang. Hello? Kumusta, Mando? May pinantuan silang okasyon. Kaya bukas na kami uuwi. Mas mabuti dahil delikado kung ngayong gabi kayo magbibiyahe. Huwag kang maglalasing. Ano ka ba naman? Alam ko ang ginagawa ko. Tinawagan mo pa ako. Ang mga anak mo, umuwi silang nag-aaway. At eksaktong nandito kanina si inay. Kaya siya ang kasama kong nagpatigil sa kanila. Ano ka ba naman? Kahit ikwento mo sa akin yan, anong magagawa ko? Nandito ko sa Santa Fe. O sige, hayaan mo. Pag uwi ko, talagang bibigyan ko ng leksyon yung tonton na yan. Pagtiyagaan niyo ang ibinigay ko sa inyong magkapatid na allowance.
Hindi kasi nakauwi ang tata nyo para hihingi ako ng dagdag sa baon ninyo. Pagkakasyahin ko ito, inay. May natitira naman akong pera sa mga binibigay nyo. Ibigay mo nga sa akin ng 100, Crystal. Tonton, nagsisimula ka na naman. Sinay naman, oh. Diyan lang nga kayo. Nay, nagtambulit si Kuya Tonton. Mabuti at naabutan kita dito, pare Baldo. Mas maganda ang lugar dito. Pagod at puyat ako sa trabaho, pare. Pare, akala ko makakarating ka kagabi. Hindi nga, pare. Meron namang okasyon yung nag-arkila sa akin. Akala ko magro-grocery sila. May bibisitahin pala silang kamag-anak. Maganda naman ang epekto para hindi ako pagdududahan ng asawa ko. Kung bakit hindi ako ulit natulog sa bahay namin, pare. Pero sila Grimas, hindi kanya kaya hinahanap-hanap, pare. Ika naman, pare, huwag pong problemahin yan. Ay, oo, ano. Ang mas maganda pa, magsunog ka na. At yung sinasabi ko sa iyo, huwag mong kakalimutan. Akala ko kaninang umaga ka darating. Bakit lasing ka? May problema ba pag uuwi akong lasing, ha? Pagod at puyat ako. Dumiretso ka sanang umuwi para nakapagpahinga ka. Wala kang pakialam sa gusto kong gawin. Huwag mo sanang sabihin wala akong karapatan. Dahil asawa mo ako. Magbago ka na. Teka lang, ha? Pinagmumukha mo ba akong hindi nag-iisip? Ba't ka nananakit? Para sa ikagaganda ng pamilya natin ang sinasabi ko. Ganda. Ang mga anak natin ang iniisip ko. Sa ngayon, Tia Sofia, nagtatrabaho na sina Bong at Natasha. Kung hindi maasikaso ni Nanding, sina Itay naman at Inay ang nag-aalaga sa apo namin. Nakalimot na rin si Itay sa nakaraan na lagi niyang binabalikan noon. At ang apo namin ang siyang binibilang kong rekwerdo sa buhay. At hanggang dito na lang, Tia Sofia, at salamat sa inyong pag-ayos sa aking sulat. Ang nagpapasalamat sa inyo, Marina. The times change. Mga kaibigan, dyan na nagtatapos ang kwento sa rekwerdo ni Marina. Dito sa ating dula, Recuerdos de la Vida. Ang kwento at sulat ni Marina isinaayos sa script ni Delphine Dumayas at sa direksyon Leti Astudillo Aquino. Mula sa Lovelet Artists and Talent Center Drama Productions, inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Forget me as my life goes on. Bombo Radio Bacolod. Basta Radio